Jɛn. Malɛ, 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 malɛ kɛ thiaŋ. Good evening. Malɛ ni diaal. Malɛ kɛ thiaŋ kä Europe, UK, Africa. Mani ji̱ Africa malɛ. Malɛ, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ. Okay. Malɛ ji̱ ram kɛl ti guiyɔ. Bia rɛy. Ta̱a̱ kɛ information mi tɔt, mi tɔt mi go̱o̱rä bä share kɛ yɛ. Bia rɛy kɛ mal, bia rɛy kɛ mal. Nä bä rɔɔdä mɔ i̱ dit baŋ lɛ naŋ wukin nä bä rɛ go̱r bä jany kä live. Okay, ji̱ ram kɛl mɔ ci bɛ rɛy ɔ. Thɔr James, thank for watching. Malɛ ci ner kɛ malɛ cia la nɛy da̱ŋ rɛw. Ya, cä bi jany live. Ta̱a̱ kɛ information mi no̱o̱ŋ ni jɛ kɔn nɔnɛ mɛ. Ya, par kɛ luaak, malɛ. Malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ cäŋ däär. Cäŋ däär tämɛ kä Canada, right? Ya. Malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ run waŋ. Wen ɛ mi run waŋ thi̱n US bä cäŋ däär, ɛ mid morning, I think. Cɛ ner kɛ malɛ ni diaal kɔn la yɛn a gur gua̱a̱th mɛ ba bany kä line. Wat duɔth malɛ. Wat duɔth duany malɛ. Thank for watching kuɛ cia. Ba bany piny ba lɛ lɔ jɛ ŋän pɛth alɔŋ ala ɣöö tɛ mi dɔ̱diɛn ma go̱o̱rä ba wä thi̱n täämɛ. Mɛ ba wä lat ba ta̱a̱ kɛ information mi go̱o̱rä ba cia kɛ kɔn. Ruac in bek kɛ ŋäraar wɛ kä Lou Nuer community kä counties kiɛ naŋ diɔ̱k. Lou Nuer community kä counties kun naŋ diɔ̱k. Ruac mɛ wɛ kä yɛ. Division 20 Biba, man mɛ gal lɔŋ di brother Bar, malɛ. Tɛɛkɛ gaat kɔn da̱ŋ diɔ̱k ti ca yiɛn. Tɛɛkɛ gaat lɔkä da̱ŋ diɔ̱k ti ca yiɛn kä Waat. An kä gaat lɔkä da̱ŋ diɔ̱k ti tɔ̱. Kuakä tɔ̱ ca lɔ̱ŋ a gari. Gaat lɔkä da̱ŋ diɔ̱k ti tɔ̱ kuakä tɔ̱ ca lɔ̱ŋ a gari. Gaat da̱ŋ rɛw ka̱n ciötkiɛn ka̱n rɛ ŋa̱c, but gat kɛl cä ciötdɛ ca ŋa̱c. Ram a ŋun kɛ jɛn a go̱r i̱ ciötnikiɛn duŋdɛ ɣöö bäkɛ lat gua̱th in te kɔn a bäkɛ thi̱n. Bia tekɛ ŋäc kɔn ji̱ cieŋ diaal tämɛ thilɛ ram a kui̱c ɛ ɣöö te gatdä te wi̱ni. Gaat da̱ŋ rɛw tin kɔn tin ka̱n ciötkiɛn ka̱n kä nööŋ. Tin dɔ̱ŋ dee kulɛ ba lar kɔn. Kɛ gaat kɔn bä kä Nyirol County. Kɛ gaat Cieŋ Läŋ kä Nyirol County. Kɛn cikɛ jiɛɛn la wä cikɛ wä kä Waat tëëkɛ nyinkiɛn ti wa la̱t thi̱n ɛ kɛn. Cikɛ jiɛɛn ala caap cikɛ wä kä Waat, ma cikɛ wä kä Waat ɔ. Ca nyinkiɛn kɔn la̱t kɛ kɛn ca kɛ wä la̱t ɛ kɛn. Ci kɛn kuɔ kua rɔ̱diɛn ri̱t kɛ thiaŋ ala wä kɛn loc kɛ cäŋ. Wanɛ ca dee ni ca kä lɔ lony rɛy rɛ̈ɛ̈k. Cikɛ wä kɔɔriɛn ca kɛ wä käp kä däk ria̱ŋ. Ma ca gar wä käp, a ca gar wä käp ca kɛ lony rɛ̈ɛ̈k. Ɛn tämɛ gar ka kä ci ji̱n gar tɔ̱ kɛ wä ca liŋ kɛ gar Cieŋ Läŋ. Kuɔkä ni wä kɛn kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Yan kɛ kɛ wä kɛn pa̱nykiɛn i̱ kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Gaat da̱rɛ wä tɔ̱rɔ. Gat kɛl ɛ dho̱l mi cɔal kɛ Nhial Gatluak. Dho̱l ɛmɔ ɛ dho̱l Akobo. A wa bɛ kä East Akobo. So jɛn cɛ ben cɛ lɛn wä kɛ jal bä kä waat. Ca käp nhial ca lath kä sijin. Ɛn nhial kua jɛ torturing alɔŋ alɔŋ ɛn tämɛ. Ala wä gat a wac cɛ thiɛl mi cɔal i̱ riöp, ca riöp kɛ ca kä ka̱m raar. Ca riöp kɛ ca kä ka̱m raar. Kä la duac kä jɛn i̱ ciaŋ. Ba naŋ a wa ba ka̱m raar kɛ wäär, ba kä ka̱m raar, ba kä naŋ ni kä nyɛ kuekä mɛ ŋäc yɛn. La ka wa duec ni kä nyɛ kuekä ba kä luɔc rɛɛk a la ti ci muɔ̱n ba kä bi nyɔk luɔc kä sijin. Ala wä nɔmɔ dee jɛ lat nɛy ti cɔal kɛ Lɔw Puc. Lɔw wä kɛn kɔn dee lat ruac mi ciek kɛ wä nɔ kɛn ka Lɔw kä rɔɔdiɛn dee lat kä rɔɔdiɛn nɔ. Cä rɔɔdä thiey. A Puc ɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn kɛn caap ti kɔn bikɛ cieŋ kɛ tëë ca na Puc mi ci tekɛ mi cɔw tekɛ kumɛ yɛl ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kä waat. Mi cɔl rɔɔdɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. A Puc in ɣöö jɛn gaa Lɔw kä ba kä torturing inɔ. Gaarɛ tɔ̱tɔ̱ tämɛ la̱rä jɛ yɛn ciɛ maarä kɔ diaal. Ɣöö kɛn ca kä lath kä sijin, kä sijin tekɛ thi̱n ciɛ sijin malä kua kä torturing a gaari. Duŋdɛ ɣöö gɔaa kɛ Puc ɣöö jɛn mi cɛ la tɛkɛ mi la bä nɔ ba yi̱ŋ la̱r na bia ŋa̱c ɛ gɔaa Puc ɣöö a malä la̱r kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛ kɛ ti kɔn a mal mi te wi̱ni. Mi dee la lo̱k kɛ ni cap mi jäl kɛ ja̱lɛ ba jiɔ ji̱ raan a ɣöö. Dhɔr mi cɔal kɛ wa̱a̱ dee röm kä nɛy diaal kä min dɔ̱ŋdiɛn ba̱a̱n täämɛ. A gua̱a̱ mi ci yuk ɛn cɛ ti diaal kɔn ciekɛ kɛn ti jiaari tin kɔn ɛ bee kä yuay. Tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ lɛp kä wa̱a̱t. Ram mi tekɛ yio̱o̱k kɛ ciɛ ram mi tekɛ rial la jiɛc yɛ la wɛɛk kɛ wɛɛk go̱r kɛ mi camɛ kä wa̱a̱t. Ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ɛma nan kualɛ ja̱a̱l mi cuɛl kɛ kɛ thär jiɛɛn. Mi jäl kɛ ji̱ ji̱n kuɔ̱ny yieen nyuɔ̱ɔ̱n a but i̱ gi̱n. Mal in jäli tɛɛ wi̱ni in tämɛ. Mal in la but yɛn kɛ mi duul yɛn caap. Mal tɛɛ wi̱ni. Mi ci caap cikɛ jäl pri̱i̱r ɛ cieŋ. Kä yɛn a tɛɛ wä tɛɛ kɛ mal. Mi tɛɛ kɛ caap mi ca nɛn tekɛ duunɛ mi gɔaa mi tekɛ jɛ ba wä may. Kä ba yiɛn kua kä tɔca ciekɛ ta̱a̱ lat kɛ a gaat juri kä Jubɛ. Mal tɛ wi̱ni. Ŋän lar ni yɛn lät yɛn ji̱ ga̱a̱n ti kɔn cia gaatkun dɔ̱ŋ. Yɛn dɔ̱ŋ gaatkun kä rɛɛ kä wa̱a̱t dɔ̱ŋ tɛ ti lat kɛ kɛn. Kɛ gaat ti da̱r rɔ ti ti mɛ ca liŋ ca ŋa̱c ɛ kɛn jia̱a̱m ni diɛn ti kɔn ɣöö gaat ti rɔ gaat ciɛ liŋ ni kɛ ɣöö cɔl kɛ kɛ gaat ciɛ läŋ. Ca gaat tɔ̱ ca kɛ wä käpɛ kɛn ca kɛ la̱th kä sijin, imagine. Tɛkɛ ram mi tekɛ tɛr kä yɛn gaat diaal kɔn yɛn kɛ gaat ciɛ läŋ, tɛkɛ ram mi tekɛ tɛr kɛ ciɛ läŋ. Ca gaat tɔ̱ ca kɛ wä yɛn tämɛ gaat tɔ̱ rɔ tekɛ kä torturing kua kä torture. Nhial wa cɛ thia̱k kɛ lia̱a̱ yɛn ji̱ köpɛ. Ca ŋä jiɔ nhial cɛ thia̱k kɛ lia̱a̱. Nhial a wa duec inan ca duec ni jɛ ci puɔ̱nydɛ cɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ. Mi tɛɛkɛ dho̱l mi cɔal kɛ Nhial Gatluak mi ci jiɛn kä Köpɔ. Cɛ wä ja̱l ala wä jɛn cɛ com ni kä wa̱a̱t Nhial Gatluak yɛn ciɛ man ni Nhial Gatluak Nhial Ja̱li̱th. Jɛn nɔŋ raar nɔmɔ. Ja̱li̱th kä gaa lɔkä ti kɔn te kä wa̱a̱t. Ja̱li̱th kä gaa lɔkä ti kɔn te kä wa̱a̱t. So bia tekɛ ŋäc thi̱n. Ɣöö cɔrɔ gui̱ni ɣöö dɔ̱ŋ in gatdun in bia ma la gua̱a̱r nan tëë thi̱n ni ɣöö ba la̱r yɛn ɔ. Yɛn gua̱a̱r ba pek thi̱n. Mi dɔ̱ŋ diɛn ɛmɛ luɔc i̱ jɔw kä information i̱ da̱ŋ rɛw tëë kɛlɛ cä lat pan ɛ jɛ mi dɔ̱ŋ. Kɛnɛ pan cä bɛ raar tɛk information mi cä lar kɛ duŋ wurɛ mi cɔal kɛ Mayaŋ Gatluak. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ mɛ wadɛ ko̱r kap. My apology kä gat Gatluak ni Mayaŋ. Cä bɛ raar cä apologize. Kɛ ɣöö ci ciöt wurɛ mi cɔal kä Manyaŋ Gatluak Thɔɔl la cöl gual Gatluak Thɔɔl puɔ̱ny cien. Cua jɛ wä gueekä kɛ ciöt wurɛ mi cɔal kä Mayaŋ Gatluak. Ciɛ Mayaŋ Gatluak yɛn Nuäri diaal tɛ pan dee kɔn i̱ ciaŋni ram ɛ ruacɛ kɛ kui̱ dee pan. Ɛ Manyaŋ Gatluak Thɔɔl kuny. Manyaŋ Gatluak Thɔɔl kuny ɛ jɛn i̱ ca kuany ɛ wee jɛn bä ɛn dhɔr nan ɛ wee nan ni thi̱n. Mëë wa̱a̱ derɛ na yɔ̱a̱n mac thi̱n mɛ ci kulɛ pa̱a̱k ɛ walɛ mɔ. Kɛ ɣöö ka̱n ɛ liŋ ci ko̱r nyiey. Mëë wa̱a̱ derɛ na bɛ yɔ̱a̱n mac thi̱n ɛ derɛ jiɛɛn kä yuay pan. Ɛ jɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n gua̱n Gatluak Thɔɔl kuny ɛ jɛn pan nɔm gua̱n pa̱c kɛ kɛn cieŋ kuɔ̱ny nyaam. Mi luni wä jɛn gaat ti kɔn kulɛ te kä Pieri. Tin nyuur kɛ ciöt a i̱ ɣöö jɛn ram mi wa ca kuany mi ben thi̱n ca tuny nyaŋ ca jɛ kä Walgak. Kɛn gat da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ mëëdan kɛ kɛn gat tëë tuɔ̱k ɛ tuk rɛy lɔɔkä kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyääk tuk. Cu nyaŋ mëëdan kuël ɛ cuɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ mi cɔal i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn i̱ raan SPLM-IO ki̱t gua̱a̱ŋ. SPLM-IO ki̱t gua̱a̱ŋ mi cɛ rɛydɛ mat kɛ mi̱eth. Amɛ kuɛn a yian mac rɛy lɔ kä tɛk kɛ ki̱t gua̱a̱ŋ mi nyieeny kɛ IO. Cɛ wut nyieen ni jɛn par ni rɔɔdɛ jɔk ki̱t gua̱a̱ŋ cɛ nyieeny kɛ naath kɛ ki̱t gua̱a̱ŋ. Nyieeny ɛ naath kɛ jɔw Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö jɛn ca sias. Cɛ rɔɔdɛ mat Salva Kiir Mayardit kɛ tɛ̈ɛ̈l, lakin ŋotdɛ cɛ rɔɔdɛ kap ba kɛ ciöt SPLM-IO ki̱t gua̱a̱ŋ. Ɛ ram kɛl ɛn ɛmɔ mi cɔal kɛ Tuny Nyaŋ Gatkaat. Ɛn puɔ̱ny cin ɛ col jɔk ɛmɛ ala buɔc ɛ ji̱ juɔ̱ɔ̱c cɔal i̱ Manyaŋ Gatluaakɛ. Buɔc in jiääk in thil ɛmɛ cɛ mɛy lɛl bɛ ro̱l cieŋ gua̱n nyaŋ ɛnan kɛɛliw. A jɛn nuɔɔn nan ala mi cieŋ ci dämac waw thok waŋ ɛnan dhɔr mi cɔal kɛ Pieri. La li̱w ni ɣöö cuarɔ jakä ɣɔam kɛ ɣɔam ɛn puɔ̱nydɛ dueer. Jɛn di̱t ala, jɛn di̱t ala kädɛ. La gua̱cni jɛn kɛ naath la ɣöö jɛn la put ɛ kɛɛl kɛ mään känɛ mac mɛ yɔ̱r rɛy lɔkä mɛ nan känɛ mɛ liŋ. I̱ tɛk kɛ Manyaŋ Gatluak thɔ̱ mi ci na yɔ̱n mac thilɛ jɛ. La liɛŋ ni wä ci Manyaŋ Gatluak puɔ̱t kɛɛl kɛ mään. Ɛn col jɔk ɛmɛ cɔal i̱ Manyaŋ Gatluak ɛ. Mi go̱o̱r wä bi gaat cieŋ jɛ a wä näk kä Pieri mɛ. A gat mi ca daak wi̱i̱ gat wurɛ mi thuɔ̱k dɔ̱ŋ cɛ ciöt wurɛ mi a ri gat dɔ̱ŋ thuɔ̱k cɛ nyaba. Rial cuɛ mɛ li̱w ɛmɛdan. Cuɛ nyuur kä ŋa̱t kä. Cuɛ nyuur kä, cua ri̱ŋ ni cua naŋ mɛ kap ɔ ji̱ cua wä kuny. Cua wä kuny ni dhɔr mi cɔal kɛ Pieri. Ciɛ wur mi dee dap ɔ ni ɔ wä cien la wa ji̱ ji̱ tɛ tuɔɔc. Ciɛ wur mi dee dap kɛ gat mi dee lɔw yɔ̱n mac. Kɛ ciöt kumɛ jäŋä mi ci na tɔca, mi ci Junubin, cɛ kä thur. Ciɛ wur kɛɛr i̱ wuni ti kɔn dee tuɔɔk. Duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ col jɔk ɛmɛ jɛn ɛ gua̱c yɛ kä pan ɛ ti ɣɔw kɛ ɣöö nɛnɛ. Cɔalɛ jɛ Mayaŋ Gatluak, ciɛ Mayaŋ Gatluak, Uncle Gat Gatluak ni Mayaŋ ji̱n wur mi di̱i̱t. Baba sorry, cä apologize, cäŋ ma ti kui̱ self bä. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn Kuoth wec lɔɔkä bä mɛ nɔŋ ciötdä bä thokdä bä duŋdɛ ɣöö thim mi ci lɛl. Raan mi thim mi cɛ lɛl ca ciötdä bi kɛ. Mi thilɛ mi cä liɛŋ kä ji̱ wä ci lät kä gaat lɔɔkä ti kɔn ti nyuur ɛ baaŋ. Cäŋ ti kui̱ thäl pä. Bä ji̱ pa̱a̱r kɛ nɛy diaal ɛ kɔn gui̱i̱ la guɔ muɔ̱ɔ̱t ji̱ nuɔɔp. Thilɛ mi dee mɛ lɛl ɛ ciöt cä bä raar baba. Gat Gatluak ni Mayaŋ ci ti thi̱n. Ɛ col jɔk gual Gatluak thɔ̱ɔ̱n ni Manyaŋ. Jɛn i̱ ca jiök wärä. Manyaŋ a ji̱ la̱r nɛmɛ. Nyɛ thua̱a̱ yɛ dan ɛ cia, yɛ mɛ cia cua̱th yɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Mɛ kulɛ wä gɔny ni gaat cieŋ duŋ ti kɔ̱kiɛn. Mɛ mäc kɛ mi gɔny naath kä kɛ jɛ yio̱w na ba lo̱ny nyɛ thua̱a̱ i̱ ba kä bɛ nyɔk ɛmɛ pua̱t kɛ kɛ. Kä bi na ba i̱ puɔth. Nyɛ thua̱a̱ yɛ dan ɛ cia waŋ nya yay ja gui̱. Nya yay ja gui̱. Jäli gɔaa rɛy dhɔaar nan cɔal kɛ Pieri. Manyaŋ mi go̱o̱ri lia̱a̱ bi tɔ̱ kɛɛl kɛ rial cuëëc kä Pieri. Liɛŋä gɔaa Gat Gatluak thua̱a̱. Ɛn Gatluak kä mi ci nɛy kɛt ɛ liŋ kɔn i̱ kɔn ruac kä social media. Mi jiɛ yɛ la ɣöö jɛn wɛɛ lɔ wɛɛ kɛ yɔ̱a̱n mac kɛ ciöt Salva Kiir Mayardit bakɛ ji̱ ciöl ko̱ wei. Bi nɛy i̱ ciöl ko̱ wei, bi nɛy i̱ cɔr ko̱ wei bɛ ruacda liŋ. Cäŋ cia rɔ rɛɛk kɛ wal ti nɔ̱ŋ yɛn kɛn ro̱o̱l mä dɔ̱diɛn. Bi walkun ɛ tɔ̱ bi kuoth wec lɔɔkä bɛ kɛ tiam. Manyaŋ kuur rɔɔdu mi jiääk. Ji̱n kuur rɔɔdu mi jiääk. Ɛn ɣöö dee ji̱ kua̱r liɛŋkɛ ni ciaŋ i̱ ci Manyaŋ Gatluak ben, ci Manyaŋ Gatluak ben, ci Manyaŋ Gatluak ben. Ci puɔ̱c kɛ ciöt Gatluak thɔ̱ɔ̱n te ɛn kabi. Ma ci na ku lɔ̱ cam jiɛc ɛn ɛmɛ mäni dhɔr ma ci mi thilɛ ji̱ kɛ cam ji̱ ca na lɔ̱ kuɔ̱ cam ji̱ kɛ duun yio̱o̱ni. Dee di ma wa naŋ kä Pieri ma wi̱i̱ ji̱ Pieri wi̱i̱ kɛ nä. Gatluak kä kɛl ɛ bi näk ɔ Manyaŋ ko ci na nä enough. Ci na thu enough rɛy dhɔaarä nan cɔal kɛ dhɔr ciɛn ja da̱ŋ ci lɔ a wäthdɛ. Ci lɔ a wäth kɛ wä ji̱n puɔ̱nydu ci rɔɔdu kap bak kɛ Salva Kiir Mayardit. Manyaŋ. Gatluak kä kɛl ɛ bi näk ɔ Gat Gatluak thua̱a̱ ɛ cäŋ ci rɔɔdu bar kɛ ɣöö ji̱n cia wi̱i̱ waŋ köör. Dɔ̱ma ɛ bɛ rɔɔd pär kɛ mi riɛŋ ɛ niɛŋ gua̱c riɛŋ thi̱n Manyaŋ bɛ yɛ wä bä riɛŋ gua̱c kä ci bi ɣɔr. Bi li̱w ɛ bi ɛ liŋ. Ma ku yɛn ɛ thi̱n yɛn Gatluak kä tɔ̱rɔ. Ma jiääk ku yɛn ɛ thi̱n ɔ. Ku yɛn Gatluak kä lia̱a̱ kä rɔɔdiɛn kɛ kumɛ mi thimɛ lel ɛ yɛ. Dee yɛn bɛ te yuak yuak ɛn walɛ. Mëë kukɛ te thi̱n i̱ wal kä gaat tëë kɔn ɛ ca rɔ ŋuɔ̱k kumɛ ni mëë danɛ kun a nyiŋ ɛ 2013 ŋu mi ca latdä. Manyaŋ mi thiee i̱ ji̱. Ɛŋu mi ca kulɛ rɛy rɛy dhɔaaran ɛnan mi kun a te ciek ɛmɛ kuɛ te i̱ Uror County. Ɛŋu mi ca lät kä thi̱n. Ma ca duel wa Laŋken ca waŋɔ. Ma ci ɣɔw thil Laŋken nɔn tämɛ rɛy lɔkä mi nan bɛ te dɔŋ. Ma ca yuk ɛn ɛ dan ɛ ci ku ben kä ŋa̱n kä mëë ci na lät kä duel wal kä Laŋken. Ma ca ku nyɔk kä mi da̱kä jɛ ɛn tämɛ kɛn gaa lɔkä te cam jiɛc yɔ. Rɛy lɔkä bɛ te dɔŋ. Bi män kurɛ nyɔ dap duel wal. Mi wä tekɛ ciek ram wä ji̱ dɛ pay lap cɛ bi li̱w ni ɛ wanɔ. Ji̱n ɛ ti la nakä yɛ malaria tɛ mi ca lät kä yɛ kɛn gaatkun ɛ te kui̱ kumɛ. Kä mi̱eth mi no̱o̱ŋ raan ɛ la ɣöö ni ɛ jɛn bɛ dhaatu. Ci gɔl mi ti kɛ man da̱rɛ ci luäŋ kɛ rum. Ɛ mi dee raan rɔɔdɛ moc kɛ riɛk mi di̱t ni cɔal i̱ wä yɛn a bial ani tilɛ riɛn kɛ. Ma nyaŋ Gatluak. Ɔ ji̱ lar nɛmɛ. Lat dee nyin kun yɛn cam jiɛc dee kɔn cia rɛ bɛ jakä cam jiɛc däär. Yɛn cam jiɛc dee kɔn cia rɛ bɛ jakä cam jiɛc däär. Tin te raan kä family mi thiɛ kɛm i̱ jiääkni wal ni kar i̱ kɔn kɔn lɔw. Cia families kun cia bɛ moc kä riɛk. A yɛn bia na leny ni. Ɛn do̱r cia bi thuuŋ, cia bi luäŋ kɛ thuɔ̱c cia ŋa̱c ni wal mec. Mëë cia lɔ tur tur rɛy lɔɔkä mi naan ala ɣöö jɛn jäli yɛn a paat paat mat yɛn wan kɛnɛ näk naath. Mëë cia lɔ ja̱r rɛydiɛn rɛy lɔɔkä mëëdan cia kä tim ɛn tämɛ kä lɔw. Cia kä tim. Ca wee wäl yi̱rä. Ca wee kɛm mi gɔaa leny wäl yi̱rä mi ci raan leth rɔɔdɛ ma nyaŋ Gatluak. Dee cäŋ a baŋ ni ciaŋ ba keek ni ji̱. Duŋ mi ca ji̱ moc kɛ ciön mi dɔ̱diɛn tämɛ derɛ gɔaa lɔ̱ŋ la lo̱ jɛ dee cɔl ma nyaŋ Gatluak. Ba ji̱ cɔl ma nyaŋ thil pä. Ma nyaŋ thil pä. A ji̱n ɛmɛ diɛ ku dip lɔc i̱ wer kä Pieri i̱ bi ji̱ Pieri bi gɔɔ duay mac. Pieri min te guur tɔ̱ɔ̱c ɛ thi̱n. Dee lɔ ŋuan gaat ja̱a̱ni ma nyaŋ. Dee lɔ ŋuan gaat kɔn karkiɛn ɣɔɔ ja̱a̱ni ciɛ ma yɛn gaat yieri lɔkä dee yɛn puc. Ci raan daa jäl ciöl ciöl ciɛ ma rɛ kɛ jiöt bar bar tɛk ɣöö tɛk ni ɣöö ni ɣän akɛ ciöt a i̱ ɣöö. Ɣaa ji̱ mëë yia ku te thi̱n ɛŋu lät kä yɛ. Rɛy lɔɔkä mi naan ŋu mi a lät kä thi̱n. Cɛ ŋu lät kä yɛ ɣaa ji̱. Tɛmɛ mi lät kä yɛ mäni tɛk tɛk kɛ dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi la̱t kɛ kä kumɛ mɛ kumɛ jäŋ mi naan tɛk kɛ dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi tɛk dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi lätdɛ. Yɛn cam jiɛc diaal kɔn kuɛ na moc kɛ buar a tɛmɛ tɛk kɛ mi tɛm bɛ lät kä yɛ. Tɛn bɛ lät kä yɛ. So yɛn i̱ diaal tɛ pan dee cia liɛŋ kɛ ciöt wurɛ mi cɔal kɛ ma yaŋ Gatluak, ma yaŋ Gatluak ciɛ jɛn. Ama nyaŋ Gatluak thua. Ama nyaŋ Gatluak. Ɛ jɛn ɛ ca ja̱a̱ pan kuäl ɛ kui̱n ɛmɛ känɛ ma yɔt wä run ɔ leŋ. Jɛn ɛ ca ja̱a̱ pan ɛ wä yɔ̱n i̱ wä yɔ̱n i̱ ji̱ wä yɔ̱n i̱ ɣa̱c ɣɔ̱n tekä Pieri ma kä ɣa̱c ɣɔ̱n mi cɛ yɛ go̱l. Ɣa̱c ɣɔ̱n mi cɛ yɛ go̱l. Ɣa̱c ɣɔ̱n mi cɛ yɛ go̱l. Ɣa̱c ɣɔ̱n kä mi cɛ yɛ go̱l. Bia cuɔth kɛ ni ɣän mi wä yɛ rɔ wä nyɔk cuɔthni. Ma kuɔ yɛn mi jiääk thi̱n bia wä kɛ ni. Go̱o̱r yɛn yɛn lia̱a̱ puc. Jɛ lia̱a̱ go̱o̱r yɛn ɛmɔ. Ɛn ɣa̱c ɣɔ̱n mi kui̱ wä yɔ̱a̱n mac kä Pieri. Bi ni tekä pa yac la̱thnikä. Bi cuɔth kɛ wi̱ni. Ɣa̱c ɣɔ̱n jakä pa yac jakä Pieri. Aa? Bi cuɔth kɛ wi̱ni mi kukä wä yɔ̱a̱n mac mi kun a wä nyɔk tuuk tuk rɛy kɛ tɔt. Ala ɣöö dho̱r tëë kɔn tëë ka̱n cua wal mäc. Ti nyuur gaat ti kɔn thi̱n. Ci nɛy ti kɔn ti kɛ pi̱eth ca bɛlkiɛn ca ka̱m raar kɛn ti mɛn pi̱eth kɛ rɔɔdiɛn bɛlkiɛn purkɛ. Bi na bɛ nyɔk jiɛc nhial kɛ tɔt tëë ko̱r mi tɛɛri tɛɛri ko̱r. Kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ish. Cäŋ kuanɛ wä yɛn kɛ kuäärun kɛ pampas. Dee yɛn wä lan yɛ ɣöö nä dee yɛn wä jal thi̱n tëë kɛ mi lɛl yɛn ciɛm aŋɔ mɔ yɛn a buar ni. So yɛn i̱ diaal yɛ ciaŋ a liŋ pan. Ciɛ ma yaŋ Gatluak, ma nyaŋ Gatluak. Ca guɛy kä gat Gatluak ni ma yaŋ. Sorry, sorry uncle. I'm so sorry. Cäŋ ti kui̱ kumɛ Salva Kiir Mayardit ki̱ni ma jɔɔc thil mi ci lɛl gat yiër. Thilɛ mi ci ni jɔɔc kä ji̱. Thilɛ mi ci ni liŋ kä ji̱ lo̱o̱. Ma bɛ tem bä liŋ kä ji̱ ma bä raar. But thilɛ mi ci nɛy ni liŋ kä ji̱. Ti nyuurä guɔ̱ɔ̱r mi ti nyuurä thi̱n but ciɛ ji̱n ɛmɛ wëë jɛn ma nyaŋ Gatluak ca cɔl i̱ general. Kɛn guɔ̱r mi pɛrɛ ti lar kɛ dho̱l i̱ ca̱ŋ i̱ tɛ jɔw dho̱l mɛ ma play ni run. So namɔ jɛn anan a go̱o̱r a bä luɔc jɔw kä ruac in dɔ̱ŋdiɛn mi dɔ̱ŋdiɛn ɛ duŋ mäcni. Mäc tëë kɔn dee cia liŋ tëë ca lar ca naŋ kä ŋa̱t kä. Kä mɛ ca lar bara. Mäc tɔ̱tɔ̱ ca kä da̱a̱k kä rɛw. Tha̱a̱ŋkiɛn naŋ kɛ kɛ. Nööŋ kɛ kɛ damɛ thi riek. Kä ji̱ damɛ thi riek kɛ kɛ ni dee kɔn ca kulɛ rial kä ba ji̱ buɔth ba kɔ gaŋ rɛy kɛn. Mäc ti kɔn ci wä kä lath bara. Ci cɔal ɛ di gua ca kɛ lath thi̱n ɔ. Mäc ti kɔn ci wä kui̱ mɔ kɛ tin ca kulɛ rial kä bi bɛ rɛy bi nyiŋ na kä Maiwut kɛnɛ Luŋ Cuk. So ruac mɔ luɔ̱cni jɔw kɛ kui̱ mäcni. Ka̱n kɔɔriɛn ka̱n ɛn päl ŋot naath kɔɔriɛn kɛ go̱r kɛ jɛ gɔaa wä ba ŋa̱c kɛn dup ti da̱r rɛw ti diaal ti ci ji̱kiɛn cikɛ pee wi̱ni. Tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ nɔŋ damɛ thi riɛk. Kɛn mäc ca kɛ nɔŋ gaarɛ damɛ thi riɛk. Gaarɛ kɔn te kɛɛl kɛ damɛ thi riɛk ti te kui̱ mɔ kɛ kɛn kɔn ca kulɛ jakä wä jɛn pa̱nykiɛn ba gaarɛ te kä buth ba kɛ ki̱ bi̱i̱th ikɛn kɛ wä tɛmɛ ŋa̱c kɛ jɛ wä kɛ ni̱n ti kɛ ni̱n kɔn bi dɛm kɛ nhial. Ba gaarɛ galɛ kɛn mäni ɣöö jɛn pa̱nykiɛn Ci mäni ci nhial dan ku nhial ci wä dan bi gaari ci wä do̱r cikɛ bi lɛ ben. A kä da̱a̱ kä rɛw. A waŋ ŋuɔ̱t dɛn kui̱ man tämɛ kä nhial a känɛ ni ki̱i̱r. Thilɛ nhial mi ci ni dɛm thi̱n. So ruac mɛ jɛn an luɔc jɔw kɛ kui̱ mäcni. Pla duŋ gat rɛ gat luaani ma yaŋ ɛ panɛ dan ɛ cä lat. Kɛ ɣöö tëëkɛ gaat kɔn ti ca kä bä kä waat. Kä gaat ɛ tɔ̱ ka kä thi̱ji̱n ti tekɛ gat kɛl mi tekɛ critical condition right now. Dho̱l mi cal kɛ nhial gat luaak ca tɔ̱ ca jiäk. Ca duec kɛ duec mi di̱t ɛ gaat lɔɔkä ti kɔn ɛ tekɛ waat ti wac jɛn. Tɛ kam lieth kɛn ti. Kä dho̱l ɛmɛ wa dho̱l Akobo. Cɛ jiɛn kä Akobo, cɛ jiɛn kä East Akobo, cɛ ben. Ŋäni cɛ ben kä West, cɛ lɛ bä rian kä waat. Ca wä käp. Ca nɛn kä post mɛ cɛ rɔɔdɛ post in kä Akobo. Jɛ reason a kap kɛn jɛ nɔmɔ thilɛ mɛ cɛ lɛl. But kɛ ɣöö jɛ ni jɛ yɛ kä Akobo, kɛ ɣöö ram mi jɛ yɛ kä Akobo, a gua̱n tɛ̈r nɛn kɔn te rɛy lɔɔkä. A kɛn ni gua̱n tɛ̈r riɛn ca raan ca käp a kɛn. Ca yiɛn kän dhol ma jɛn kuacä tɔ̱ cɛ riŋ, ca tɔ̱ cɛ riŋ ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Wa ca ri̱p kɛ ca kä käm raar puɔ̱nydɛ ca tuny ca moc kɛ ŋa̱t buɔt, buɔt kɛ wa bɛc kɛ. Kɛ kɛn la kɛ te rɔ̱k ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit wa te ɣɔw kɛ mal. Ala ɣöö jɛn kuɛ na bɛ jakä slave rɛy dhuaariɛn. Nyuuthɛ jɛ naath kɛ gaat dhuaaran, gaat lɔɔkä. Kɛ kɛn kɔn lat kɛ nɔmɔ kɛn täämɛ. Ɛ cikɛ po̱c. Lät tin jiɛn kɔn lat kɛ kä Jubɛ ci ɣɔw tekɛ mi cɔal i̱ yellow house. Kɛ ɣöö blue house ɛŋäni jɛn te kä Jubɛ mɔ. I think thilɛ branch blue house mi ca lath gua̱n ti gööl kä state kɔ̱kiɛn. I think that one ɛ yellow house mi ciɛ red house. Kä yellow house. Red house kä waat. Jɛn gua̱n ca gaat ca kä lath tin te la lo̱k ni cap mi jɛl kɛ ja̱l a ba käp. Kɔ lar yɛ lärä. Kɔ yɛn jäl yiël yal kɔ la but kɛ jal tin yɛl yɛn tɔ lɔw. Yɛn ran wä kä yuay. Dit jiɛn wi̱i̱ kɛ ret kɛ waat wi̱i̱ ret kɛ waat gua̱n nan. Ba yɛ la kä yellow house ciɛ red house diɛn nan. Kɔ kä dial kɛ ji̱ cien tɔ kɔn tɔ gua̱n nan. Ti ti kɛn kɔn a luɔy jɔw kä yɛn ba bɛ lat namɔ kɛ wäär kä kɔn. Ciɛ kɛ thiaŋ kɛ run waŋ wäär mi jiö ji̱ thi̱n ɔ. Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn ɣöö yɛn gaar ti kɔn te kui̱ mɔ. Mäc tëë kɔn tëë ca tha̱a̱ŋkiɛn naŋ. Ɛ dho̱o̱l ɛnan ɛ cɔal kɛ ŋa̱t ɛ kä. Kɛnɛ nɛɛkiɛn kä. Ɛ dee bunyä. Tëë nyuɔ̱th thurdiɛn panɛ jɛ. Mëë cɛ nyuɔ̱th thurdiɛn nɛy tëë kɔn ɛ kua mäc receive la mäc tëë kɔn ɛ i̱ käny piny kä Pagak. Mäc tëë kɔn dee ji̱ käny piny kä Pagak. Ca kä da̱a̱k kä rɛw tha̱a̱ŋkiɛn nöŋ kɛ damɛ ti riek. Ba garä kɔn te kä buɔth ba kulɔ ki busy kɛn kɛ ko̱r. Mäni wä nhial kɛ wä jiɛthin wa ŋa̱c ci nhial kɛ jiɛthin. Ba yoŋ ŋa̱c gɔaa wä puɔ̱ny nɛ ci ti te kä luŋ cuk ti ci te kä mac wä te ram bikɛ lor. Jɛn capä lat kɛ kɛn nɔmɔ nɛ Salva Kiir Mayardit. So jɛn assessment ɛ ca wä lat ɛ gat Nyakiɛr Piny Liek. Capä cɔl gat Nyakiɛr Piny Liek. Gat Nyakiɛr Piny Liek. La wur la ciö rɔɔdɛ man. Kanɛ mɛ nɛnɛ wanɛ mɛ kuaŋä dap rol di nɔy gɛkä. Wɛ dee wur rɔɔdɛ ciöl man. Wur la ciöl jɛ man ɛ näärɛ. I think a gat lomä. Kɛ jɛn. So ruac mi ci kɔn jɛn an a luɔy raar Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ ya niɛn kɛɛl kɛ nɛy diaal kɔn bi wä rɛy niɛn a täämɛ. Ka thiaŋ kɛɛl kɛ nɛy diaal kɔn bi wä thiaŋ ti ban kɛ thiaŋ kɛn ta̱a̱ rɛydiɛn. Bɛ but kɛɛl kɛ ji̱ ca̱a̱n daar. So bä rɔɔdä gaar raar ŋot is still guur nɛy kɛn ti kɔn la rɔɔdä yɛ lɔwdä kɔn rɛy lɔkä guɔrɛ duŋ ga̱a̱ni. Gaar i̱ ca kä käpä kɛ gaar ciɛ läŋ ni kɛ ɣöö kɛ gaar ciɛ läŋ kua kä tɔ̱ ca riŋ a tämɛ. Kua ilɛ kui̱ ɛ kum ŋa̱a̱ni min te gua̱a̱na. Ɛ kum mi li̱ny na kum mi li̱ny lɔw. Mani thank you so much, bye for now, banɛ jiɛ.